Horas amanginang pajupang hitam se di channel YouTube namion marhitiak pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita mangurupi hita di pangradiota di jamita nanang sipatol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon siganuk minggu. Di videoon naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui mangurupi taringo tu jamita di hari Minggu tanggal 10 Mei Minggu Eksaudi 2026. Turupuk di hita imas yan opat Musa bindu onom ayat 22 saharo di 27 di bahasa Indonesia bilangan 6 ayat 22 sampai dengan 27. Amang inang duk takas hujah hami turpuhon jalahu pahusor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na parjulu dibain judulna di perikopi di bahasa Batak hata pasu-pasu ni malim. Jadi melutung songoni pe judulna dang namandok rupani pasu-pasui marharoroan sian malim. Ngalai hata pasu-pasu nani hatahon ni malim anggo haroroan ni pasu-pasui Tuhan de bata sambingdo. Holat de batado haroroan ni pasu-pasu alai dilehon marupani tuaka malim dalam tanda kutip hak istimewa laho pasahatoni. Ima molo dihuriata gabe padita ma napasahatoni ala di tohonan ni padita do tohonan ni malim. Jadi takas anggo harawan ni pasu-pasui ima holan Tuhan debata Jahuba. Nakpe di bain perikop narupani pasu-pasu ni malim. Songon ulaun ni apostel bukui pe dang ulaun ni ka aposteli rupanina menonjol alai ulaun niton di porbadia do marhite aka apostel. Jadi pasu-pasu ope pasu-pasu ni debatado na di patolhas manang na di pasahat laho si hata honon ni malim tu bangso Israel. Napaduahon di partikian nalaho bongot nasida tuhuta parpadanani godang doa ke aturan jala godang doa ke siadopan di nasida perlu persiapan penuh asa dung bongot nasida di huta parpadanani di huta Kanaan gabe boy nasida mangulu songon bangso ni debata bangso na pinilit ni debata takas marhataridaan marhite ngulu ni nasida na manguloi debata dangga bedohot nasida manomba debata sileban na godang ditiki di daerah ataupun di daerah Kanaan itu banyak Allah-Allah lain yang disembah, tetapi Israel akan dikhususkan menyembah Allah yang hidup. Maka dalam persiapan mereka memasuki tanah perjanjian itu banyak hal aturan, banyak hal yang harus mereka persiapkan. Roma debata mangalehon songon barita nauli apulapul dohot harapan pakirimon na mangulu tu nasida marhite pasu-pasu na pinasahat na tu si Musa asa didok tu si Harun asa gabeima pasu-pasu ni malim na mamorhati nasida. Maka pada prinsipnya tujuan ni pasu-pasu ita bereng laho margogoyhon nasida mengadopi kenyataan hidup si ganupari dinalaho masuk nasida tu tano parpadanani asa aka aturan habadiaon dohot aka aturan na asing rupani didok unang mabiar hamu jala unang ganggu rohamuna posma rohamuna debata mamasu-masu marguy-guyhon jala mangurupi marasini roha jala mangalehon dame ima rupani tujuan ni pasu-pasui di patolhas malim tu nasida imana marguy-guyhon nasida di tengah-tengahnya ka aturan-aturan dot akka siadopan ni nasida maradopon aka bangso na asing maradopon dunia sekitar asa melangkah nasida di bagasan optimisme
melangkah nasida di bagasan pakirimon na mangulu di patolhas ma pasu-pasu ni malimon manang pasu-pasu na nihatahon ni malimon. Jadi barita nauli mai di nasida. Barita nauli adalah Injil, tetapi tidak semua barita nauli disebut dengan Injil. Menurut kita Injil adalah kabar baik tentang Kristus. Lalu berkat ini juga adalah kabar baik, tetapi bukan selalu dapat kita samakan dengan Injil. Tetapi kabar baik ini, berkat ini juga menuju pada penyertaan Tuhan yang kita pahami dalam perjanjian baru. Kristuslah yang menjadi Immanuel, Tuhan beserta kita. Jadi kita bisa lihat juga bahwa berkat ini sepenuhnya dipenuhi ataupun digenapi dalam Kristus Yesus. Namang ihuk muse dihatahom ma pasu-pasuon diganup liturgi peribadahan ni Protestan rupani kodang ma akahuria mamakeon sian gereja mula-mula saharo di peribadahan sonari laho mengutus di bagian pengutusan naparpudisian ibadah tei laho paborhaton ruas ni huria mengadopi kenyataan hidup setiap hari. Jadi tarajumi do jala tahaporsiai do Immanuel Tuhan beserta kita naung rap do kita do Yesus Kristus ido dipaingot terus marhite pasu-pasuon rupani asa taingot ma di namangadopi godang hamaulon unpredictable di partikian sonari yang tidak bisa diprediksi, maka kita butuh penguatan, butuh pengharapan yang hidup, butuh penyegaran, butuh sesuatu jaminan yang diberikan khususnya dalam teks ini. Kita pahami berkat Tuhan itu adalah jaminan ataupun penghiburan, peneguhan untuk menghadapi hidup setiap hari. Yado di sada huria na ni hobasan rupani adok sada ama na adong hasomalan na naso apala dengganian ima sai haruar doi bana molo di namar jamita. Ala memang adong minggu pagi doh minggu siang jala adong kantin ni huriai isi ma akar ruas na paimahon tu minggu siang rupani alai di namar minggu amat tahun minggu pagi sering doi mana haruar tiki marjamita. Alai begitu pelean termasuk doi jala apalagi terlemobi di naman jalo pasu-pasu. Husukun apa sa songon yamang apa sa marjamita say terus haruar amang. Ido ibana dak tahan amang dang marisap. Bah jadi kon na marjamita ido pas lau marisap. Bawawi namang songon ido pekelemahan di mana. Alehu bereng setiap mulai pelean doh lahu pasu-pasu itor marikati do amang secepat na ulang. Ido amang alana terlemobi pasu-pasui. Mulu sehujalo itor hurang do pakilala aku. Jala ido modal di ngulu siganu pare di bana rupani. Bah bagas do tutu pangat tusion niamat taun. Di paborhat Tuhani tungolu siganu pare marhite pasu-pasu narak walai hurang sangiris nai rupani hurang sautik nai alana sai haruar do peibana ditiki jamita sasitong nanian anggua ka pemahaman na sitong sian na mulai masuk kita ikon suhu do tai huton aka agendai liturgi sahak rodi pengutusan. Lenakin nei rupani ido modal ngolu siganu pari cai sitong lui. Ido margugui hok kita ngolu siganu pari. Entong ngolu tung sahat pe pasu-pasu itu bangsa Israel. Nang gabe inuaing di liturgita gabe pasu-pasu di patolhas di hita laho borhat pengutusan ibadah. Yang paling penting upikir kami ima bado mangulu di bagasan pasu-pasuan. Menghidupi berkat ini yang penting. Sebab berkat itu bukan sekedar pengumuman atau bukan sekedar informasi, tetapi itu adalah sesuatu untuk dijalani. Dakola buah-buah rupani na pinasaat ni penditai. Alai hanguluhom maun. Maka inti yang paling penting di pikiran kami adalah bagaimana hidup dalam berkat ini di tengah-tengah zaman sekarang yang kita sebut dengan unpredictable.
Bagaimana kita hidup dalam berkat yang disampaikan setiap minggu. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Itulah yang mengutus kita pulang dari ibadah kita untuk hidup setiap hari. Yang penting adalah bagaimana kita hidup dalam berkat ini. Apakah memang sejak kita menerimanya di dalam kebaktian lalu kita pulang, apakah memang hidup kita seperti biasa? Atau justru kita merasakan suatu energi positif bahwa penyertaan Tuhan nyata setiap hari dan berkatnya akan melindungi aku setiap hari. Memberi bagi kita joy, kesukaan dalam menjalani hidup setiap hari. Namun faktanya dalam pengamatan kami dalam kehidupan jemaat, seringkali berkat itu hanya sekedar pengumuman biasa, sehingga keluar dari ibadah hidup kembali seperti biasa. Seharusnya tidak. Menghidupi berkat inilah menjadi pergumulan kita. Bagaimana kita hidup dalam berkat itu, dalam kesusahan, dalam tekanan hidup, dalam pergaulan dengan banyak orang, dengan kebersamaan dengan orang lain, dengan menghadapi marketplace, unpredictable era yang tidak bisa diprediksi, zaman yang semakin canggih. Bagaimana kita hidup dalam berkat yang disampaikan tadi, sehingga yang dihasilkannya adalah damai sejahtera, joy, kesukaan. Sebab tidak akan ada yang memberi sukacita sejati kecuali perlindungan Tuhan, kasih karunia Tuhan, dan damai sejahtera Tuhan.